Bonjour mes élèves de grade 8, comment allez-vous? Vous me manquez beaucoup. Restez à la maison et prenez soin de vous-même. Good morning everybody. I miss you all and take care, stay at home and be safe. Okay? المرة دي هنعمل الفوكابولري بتاع الكامبينج اللي هو انا كنت شرحته في الكونفرنس بس انا بعيد شرحه تاني. الفوكابولري ده مهم ولازم لازم احفظه كويس قوي عشان اعرف احل الكويزز اللي بعد كده. عندي اول حاجه pour transporter ses affaires on utilise عشان انقل حاجتي بستخدم ايه لما باجي اروح الكامبينج؟ ان ساك ادو اللي هي ان ساك ادو اللي هي هاند باج او باك. اوكي، يبقى pour transporter كلمة transporter to carry. On utilise utiliser to use verb to use. اوكي طيب تاني حاجة pour préparer ces repas on utilise for prepare our meals أو الوجبات we use. اوكي ايه الحاجات اللي انا بستخدمها في الكامبينج وانا رايحة اعمل كامب؟ une casserole زي ما انتم شايفين بنقول عليها كاسرولة بالعربي، une poêle اللي هي الطاسة، un réchaud اللي هو camping stove. اوكي camping stove. pour dormir il est utile d'avoir for sleeping لازم اكون محتاج ايه؟ un sac de couchage. un sac لو تفتكروا في الفوكابولري بتاع كوارتر 1 عرفنا كلمة sac يعني شنطة. un sac de couchage les sleeping bag ou une tente les tentes ou une couverture les blankets و une lampe de poche. طبعا لو حبيت اقوم بالليل لازم ببقى محتاجة une lampe de poche. اوكي طيب اوكي هنشوف بس الصورة التانية بتاعت الاكسرسايز. اوكي طيب دقيقة هندخل الصورة التانية. اوكي لحظة. اوكي دي الصورة بتاعت الاكسرسايز هنكبرها شوية. معلش هو التصوير مش واضح قوي بس يعني انتوا معاكم الكتاب anyway. أول exercice complétez les phrases en exprimant votre opinion personnelle. je préfère يعني انتوا هتعملوا complete للسنتنس اللي جاي وتوضح رأيك الشخصي. جميع الاختيارات صح بس على الأقل انت تبقى فاهم. يعني je préfère passer les vacances يعني I prefer to spend الفيكيشن بتاعتي à la mer, à la montagne, à la campagne. أنا هقول à la mer مثلا. أوكي je préfère voyager avec I prefer to go with.
un sac à dos يكون معايا sac à dos, une petite valise. احنا قلنا sac à dos يعني هاند باج. une petite valise لو شنطة صغيرة، شنطة سفر صغيرة. beaucoup de valises، شنط كتيرة. أنا أقول مثلا une petite valise. Quand on visite une grande ville, il est préférable de. يعني لما أروح مثلا مدينة كبيرة بفضل يا إما loger à l'hôtel، إحنا عارفين loger à l'hôtel يعني بسكن في أوتيل، loger chez des amis بسكن عند ناس أصحابي، louer un appartement هأجر appartement. أنا هقول مثلا loger à l'hôtel. Quand on passe, numéro 4, quand on passe les vacances à la mer, il est préférable de. لما بقضي الأجازة في البحر بفضل يكون loger à l'hôtel, louer une villa, faire du camping. مثلا هقول louer une villa. اوكي لما بكون بقضي الأجازة بتاعتي على البحر. Quand on veut visiter l'ouest des États-Unis, il est préférable de voyager. عشان أروح أزور الغرب مثلا بتاع الإيتازوني، نور سود إست ويست، أفضل أروح en train ولا en bus أو en caravane. ممكن أقول أنا هحب أروح بالكرفان. Numéro 6. Quand on est sur l'île déserte, l'objet le plus utile est. لما بكون على جزيرة صحراوية، île ديزرت يعني جزيرة صحراوية، أهم أوبجكت معايا المفروض يبقى إيه؟ une lampe de poche ولا un sac de couchage ولا un réchaud. بالنسبة لي أنا مثلا sac de couchage اللي هو sleeping bag. ممكن أقول une lampe de poche. Quand on est perdu dans la campagne، لما بنتوه في campagne في المزارع، l'objet le plus utile est. أهم أوبجكت معايا المفروض يكون une couverture blanket لما بتوه، ولا une carte de la région ولا une lampe de poche. طبعا لما بتوه في الكامبينج أفضل حاجة معايا لازم يكون أهم حاجة معايا دي الإجابة الصح une carte de la région اللي هو الماب. طيب numéro 8. Si on veut aller en France، لو عايزين نروح فرنسا، il est nécessaire d'avoir. المهم يبقى معايا ايه؟ un passeport ولا une carte de France ولا beaucoup de valises. طبعا عشان اروح فرنسا اهم حاجه لازم يكون معايا باسبور عشان اعدي من دوله لدوله. اوكي؟ طيب هنكمل بقى بقيه الاكسرسايز نيميرو 2. complétez les phrases suivantes. يعني we complete اللي هي لو ماتيريال دو كامبينج، هنكملها بالماتيريالز اللي احنا بنستخدمها في الكامبينج. فانا هعمل كومبليت طبعا من الفوكابولري اللي احنا لسه قاريينه بتاع الصفحه اللي فاتت. pour voir la nuit عشان نشوف بالليل on utilise طبعا la lampe de poche. اوكي on utilise la lampe de poche. pour transporter ses vêtements عشان ننقل هدومنا on utilise un sac à dos. Un sac à dos. Pour dormir dans un sac de couchage. هننام في sac de couchage. Quand il fait froid le soir, on peut s'envelopper dans une couverture. ممكن. أو حاجتين، يا sac de couchage يا couverture. وهنا on peut dormir sorry numéro 3 هرجع لها تاني. on peut dormir dans une tente. dans une tente. ok. ou quand il fait froid le soir on peut s'envelopper. Il y a un sac de couchage dans un sac de couchage. Quand il pleut, on va dans. هي هنا دي مش موجودة يعني مثلا dans une quand il pleut يعني أنا عشان مش قدامي الكتاب فأنا مش فاكرة الصفحة اللي قبل دي. طب خلونا نمرو 5 في الآخر. On fait frire les œufs dans un poêle أو dans une casserole. ok.
dans une casserole. Les œufs هو eggs. On fait cuire les spaghettis dans une casserole. يبقى دي بوال والسباكيتي يبقى casserole. On fait la cuisine sur le réchaud. هنعمل cuisine sur le réchaud. هنا quand il pleut ممكن نقول on va dans une tente. Ok. و good luck و take care. ولو في اي كيستيون في الكونفرنس بتاع النهارده طبعا انتوا مش هيكون لسه نزل لكم الفيديو، بس عموما لو في اي كيستيون اكتبوا على جنب عشان لما نتقابل على كونفرنس بليز يا ريت نبقى مع بعض وتسالوني. Good luck et bonne chance et au revoir tout le monde. Et à bientôt.